Longji, laso keklarkle kejangri mathe abang lahelo. Ining karong abang avedet, ining karong kave athe abang lahelo. Pini ilitum akemang aphuthak non jakong along kedobom atum, kacharibom asorkar atum nangkamatha kapangkre, elam karjulongle asonsi pini latum nangmandet. Ajakong ta pi-etlo. Ajakong ta ehem atikuk si dolo. Seta pini rat akar-i, rat akemang aphuthak alangtum kapangkre abangke lake ningduklo. Pini kachesong along chetheklonglo ilitum. Arve arni chechakdet, sonsuri akesung itum chechakdet pasi dak kevang kejoi ke kali. Non labangso achatai along ha Meghalaya ahoi kedai pen kevang atum ta do. Tata Mobile along chejokhet chejokhet kevang atum ta do. Som chesongbom vangbom, chesongbom vangbom si pini abangke inut apran damlo. Inut achethe kavedet lake lam aso kali don marli atum. Hala komat atumsi keposet ma halaso, halatum adon atumsi lake chinilo. Halabangso aphangcho sango ahem asor pen kechenglok adon arat lapen asomar asomar atumsi lake chinilo. Pini monit achethe aphan lapu-an ador kipi kangtungte. Rat akemang akar-i aphuthak lapu-an ador kipipe abang lapuson angthin kethe ani kachepathe asorkar aphan neli thek-oi pinang lapu-an ke. Lasi lapuson le kapahi-ilo lake. Kali ma kalang? Lapen lapuson apor ahut neli ethe ningje tungtung. Pini mohet ta chethanlo labangso achatai ilitum kevang ke ingthiret pensi kevang. Dak kevang atum anta ingthiret si kevanglo lapen hong pen lam nangningjedunji, lun nanglundunji seta ingthir-et le nangningjedunnon pusi neli puntung. Mohet ta neli pherangke atum athengno ta pulo, bang sar kapalamthe do, nangli bang aphan rapdun thekthe pulote pasung ta pasungri. Komatne akeng tekok jok abang dam thekthedet pulotangte ingbai tekang phit ke giri noi, lang tekang ding-o, rap ingtungte te lang tekang ding-o, pedo nang lapu. Lason thotsi neli kipu kangtung abangke pini ilitum kachesong, labangso kachesong along nangrapdun ingtungte pulotangte nangpasung ta nangpasungdunri non, nangdodun klipoi. Nangdo pini isi pen isi, kengkam isi pen hini nangchunlo ke. Sarthe neli chun thailo puli puli, isi pen isi nangchunlo. Sarthe Phangcho dak Tharve Hidi along alongle ningkan 42 sose labangso alongle chiri 21 labangso alongle kachelongle. Hala Paramananda Bhagat pen kechenglok adon arap atum ladak longle kacherai bor-i atum ahem arit gari motor chenam thailo. Seta ilitum ko-an aningkan chehangjo chehangjo pen plengple. Seta rat kachesong, rat kachingrum pen chuning an abangke labangso alongle pen tharlelo. Tharle ma tharlele? Neli halaso angdeng pen le ning samdet nang pule neli kipu kali. Muthe neli kipu kangtung abangke arni keturte, irui bak arni keturte aphi puthot arni nangnek thuhing asonsi isi ning nangpatheng theklo. Laso angthek abang lahelo, jongsi ilitum chingrum, jongsi ilitum arjap rappet pulotangte nangchunji pu angtheklo, la kali ma kalang? Jongsi ilitum doklip asonte, labangso Phangcho hem alongle virdet seta langdun phrong asonte chunji ma la? Lasi lake isi angtheklo. Non Volongkom Aji along lam ta pinpur-etlo. Hala ta plengplelang. Seta la non ketharle an seta kopi apotlo, komat apotlo, komat ajoinelo pulotangte lake ilitum kachingrum ajoine, kachesong ajoine. Lasi don marli atum, nanglitum ning kebi chebiri pu abang neli ke. Lapen ha kedamtang aningkan tovar krongphli along kachesong ahut ta neli ningjelo, kachesong ke ilitum thengmi atheng ason nangji. Thengmi atheng ason, jopang thang le bikok seta ha adap anta laso ame kri dolang pu-an bak nangji. La sok pun ason itum me kachinghip abangke cheplangple pu neli ningjelo. Lasi pini neli theklong abangke ilitum ta thengmi athengsi kachinghiplo. Neli ning thepiklo. Halabangso arni itum chesongdet pen dak che-aphru phru pen lapu prungjin prungjanlo. Halabangso aphi itum chingrum thekji ma chingrum thekthe ma pu mathapiklo, seta pini dak chingrumdetlo. Lahailo angtheklo. Lasi neli kipu abangke ilitum laktong dedet nangji, labangso kachesong ma bondo nangji. Dambo nangji, lakle nangji, mat lagi ma. Don atum, rap atum, bang kipu do. Pirthe along ke ilitum ke joipiklo. Ha emahang kethek ahut amatsi ilitum ke a-district si longloklo. Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti district nangvanpilo, longloklo. Pirthe along non lapuson akhei atum ta dolang, a-district anta kave atum dopiklang. Pini refugee atum do, pirthe longle phelang do thai atum dopiklang. Sitame ilitum an ke dolang. Bang kipu do, Subhash Chandra Bose kaningje ta do. Ha areng kelong aphan kephlungji India Hemprek kehang ahut lam kaningje do. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा pu kaningje do. Nanglitum bi phik nangchipinon, neli nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose kaningje. Halaso akai ahut ke, halaso akai ahut ke bang bi phik si kehang. Seta non akai ahut don kachesong atum ke bi phik nangpinon pule kehang kali. Seta labangso kachesong along nangchetodun tha, nang-arjapdun tha pusi kipu. La-an ta jongsi ilitum chipi un-e pulo tangte, sarpalamthe dolo, kaphere akhei, kachesongsi akhei ke kavolengji adim avelo, don atum, rap atum avelo lake. Kevirlo. Jongsi kachesong kangtonlo, kachesong kejutlo pulo tangte, labangso akhei ke lake pirthe ke kedodunji athai avelo. Pini langdam nang, Karbi Anglong adang pi lang amang. Ha Nagaland pen nanglutlo pulo tangte, Bokajan. La Bokajan ahithi kevanglo pulo tangte, kopilo theklongji abangke, haladak abangke nangli. La hithi angbong arjap damdunlo, arvi, ar-e pu chelang thailo pulo tangte, komatne inut ba Karbipi aphan pini pekok ke-i ketheklong ing-arpik. Karbi Anglong masi tinte, dak Bokajan athor doji. Tinte. Lapen nombor hini nangthupo ladak, Howraghat. Howraghat hithi angbong chitim lason dak ha. Lapen nombor kethom nangthupo ladak ilitum Phelangpi Kheroni. Langroi, laso Kopili langroi lapu dambom dambom pen langroi kekaplo pulo tangte Karbi Anglong kejutlo ma pusi matha meme kali ma kalang. Langroi kekaplo pulo tangte dak ke Karbi Anglong kejutlo bon pu. La-an ilitum kamatha kesung nangdeng. Si don atum, rap atum, neli pini athe pi kaningje kangtung abang lahelo, pini ke khei apharman lamrai kedeng amei kopot kopi alamrai ma koson alamrai ma pu abangke Mohen Rongphar sangho ta hiretlo, non etithini kehir nangji dolang, sitame neli rui thulemdetlo, pini dak neli nangkarjap ke, neli methang asong aphan, neli dak neli tehang along achetok angle neli kevang kali, pini labangso achatai along kevang ke neli ta neli methang arong along labangso amei ta kedo, lapen neli sitame labangso akhei, labangso amei alongsi kedo, neli mahang kethek labangso akhei alonglo, lapen mo neli arni kejut, chethe kejut labangso akhei alongsi neli chethe jutji kente. Mo neliphan nangkeplong ta ha kuta neli nangkeplongji kali bo. Dak si nangplongji ke laso akhei, labangso amei, labangso arong si nangplongji ke. Lasi labangso akhei kethur ahut, labangso amei kachingrum ahut, jongsi neli dunde pulo tangte neli kopi rap atum, nanglitum mathanon, pini dak neli kaprek ajoine le kevang kali. Penap penap neli pini phoset tahai. Seta dak ke pini khei mei longri ajoine si dak nangkarjap. Lasi nanglitum sitame ning kachipi nangji abang lahelo, rat ke kaike sitame konat ma kachesong haladak si do nangji. Konat ma kachesong halabangso achatai along si do nangji. Konat ma kachesong si halabangso achatai along ke kedo nangji kenang ave. Pado nangji ma ilitum. Konat ma kachesong halabangso achatai along si ilitum ke dovek nangji pusi pini labangso achatai pen chiningrilo. Lasi dak kevang atum an ke ingthir-et pen le donon. Lapen hala hong pen nangkelangdun atum, nangkamathadun atum anta ingthir-et pen le ningjenon. Lasi Pini pen anpar abangke neli ning kethe abangke kaprek kaprek atum do-an sitame labangso kachesong aphuthak abangke lam abangke nangpatidun tapdunlo pusi neli ning the. Lahelo. Lapen labangso alama la ake rathak angbong akelok lapen aki-ik abangke la aber. Labangso alama ke lake song alama kali lake. Labangso alama ke Karbi atum apelong labangso alir dokok apotsi pini Karbi angthek apeklang kali ma kalang. Ante kopi apotsi pini lake kopine asong aphansi laso alama kangthurlo pu neli nangponte ilitum. Lama song alama kali don atum rang atum lake Karbi atum apelong do ma avela. Non laso choi hongkho along mata doyo, laso choi hongkho mata dolo. Aker, akelok, aki-ik. Lake Karbi atum ape along alir do laso apotsi lake angthek aphansi pini dak kebi. Lasi lahai ke lam abang ake itum patik tap tete nangji pusi neli labangso chatai pen chiningrilo. Si jo aphan nangning ke-oi thai ave, jo aphan nangkipuji thai ave, sitame itum ining thirep pen kachesonglo pulotangte ining eklai vet. Ha jutang akam longlo pulotangte itum ta song chidirle. Jutang akam lo pulotangte itum ta jutang isi, khei isi, me isi kekroi atum anke ining isi vetlo pusi aningkan nang ta Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke aningkan nang ta lakh lakh an chetonglo. Kali ma kalang? Halabangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta aningkan nang ta itum song khei song pu chilir bomlang pulotangte chetong unlang ma un-elo. Lasi don atum rap atum non abangke lamrai kedeng kemei pu apot pini kejutsi pini ilitum labangso alamrai abang neli ningje ponpo. Kaningje tangsi ke-onglo, voiphit seta neli kaningje thulo. Sorkar pen kachingki kachekroi alamthe an sitame sorkar atum elam ardi nang-en ingtungtedetlo. Nangpaplengpi ingtungtedetlo, apotsi chesong nanglang ma chesong nang-elo itum. Lasi rat thurpak chesong thu nangji, pachu kedap tangan ko-an ma kachitir, la-an sose chitir nangji ilitum. Lapen ning ning nangji. Bangchok abangphu sitame chesong along dunloilo bang ningjeri don party atum. Neli ning aklong pachiningrilo. Nelitum sitame ha college journey bom ahut pen ha 2016, 2016 pen pini arni an sitame emethang a-career doma avema thang arvi ar-e mathathe pin pensi labangso kachesong along kedo. Lasi ning ning nangji. La hem ilitum la ane on kechoji aphan laso a-an ilitum akasu itum avan along ko-an nangkele ke. Arvi nangko nanglang, hai pai nanglang, laso alongle pathu nanglang, sok achili bar nanglang, sok achili pensi e nanglang, asok nangding nanglang, sok athe pathe nanglang, nangphi nanglang, laso asok athe ingtang nanglang, men nanglang, rot nanglang. Rot ya si si nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, lasi bang mai itum ajat, itum avan along di, kali ma kalang. Mate pini laso asok pini echok pen evan along bang ma. Lake ilitum ning ning nangji bang thek don party atum. Lasi pini echoklo pusi pini si itum evan along laso an nangjuiji puke lake kali. Ning ding nangji lasi jok ta dunloilo, chesong dunloilo pu ningjeri. Non alanglitum ke arta dolo non ke. Ha komantu nelikan kachesonglo jo. Non ta dai itum achatai nang sulang jo. Chesongloilo pu ningjelo ma, ningjeje. Lasi don atum, rap atum, kachesong ke aphrang ponbom nangji, ponbom nangji, dunbomlo pu nangji, chun ponbom pu laso abangke ning arlo chibi tu. Atumi ancho-etlo apot pini chochelo pu itum ningjeji ma. Lake itum ponbom nangji don marli atum, lasi kachesong along dunloilo, chesongloilo pu jok ta ningjeri lake neli ning akong kachiningri alam lo. Lasi mohet apu-etlo klardak pen kachesong ke sonni atovar do, isi atovar abang lahelo, PGR, VGR alongle along. Jongsi sorkar atum non ike abang bom jongsi tharlele pulotangte, kachesong labangso sorkar. Pini labangso sorkar, labangso sorkar karjulongle ketheklong chekrong der apot, Non ni kep angbong jongsi dak tharle le putangte labangso ajakong pen lethot la-an sose tuk chesong ni. Choro chokche tu. Choro chokche. Choro chokche. Labangso asorkar. Pini ilitum labang an. Inut apran damjui anta. Ilitum alam. Ardi ke ne potok chesong nai kali ta kalang. Lasi kadokave ta ning ingphin imut chetong prak pen labangso kachesong pachung vek nai. Patong phere bomlo. Ajahak atum ke ha along kaprek kaprek longle phelang chiri bomlo itum, chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit melang, angthum dam bomlang pu angthek apotsi latum kapherelo. Lasi labangso angthun abang ke mit mit dan nangji. Lasi non ni kep angbong don mane itum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan amek pen kachecharche, anu kangthong chekrong det putangte itum chesong vek nangji. Lahelo. Choi kedi. Choi kedi. Choi kedi. Lahelo. Itum kachesong labangso akhei setame ha nokbe do. Bang kipu ke labangso akhei ke kepelo akhei pu kali. Nokbe do. Dak thong nokbe ta do. Lapen sopinso dak kali. So arlo ta do. Rongpharpi Rongpi ta do kali ma kalang. Rongpharpi Rongpi inutvet. Jo otong pen recho kapahi recho aphan laso jo pen aphu jong ke putak hai pulo tangte. Khei aphan kachine kajoine jong ke panai pulo tangte pulo. Non akai kimi along ke avelo ma Rongpharpi Rongpi? Avelo ma? Rongpharpi Rongpi ta do, lapen thong nokbe ta do. Lasi ilitum kachesong ke ilitum aphrang pot bom nanglang. La-an chuning risi neli lamthe tukong lo, kardom.